Ég langar til þess að byrja því að núna þá að fara í fyrirtæki sem heitir JPT Marel, íslenskt bandarískt fyrirtæki. Já, við rættum það aðeins þetta í síðustu viku, vorum við smá vangaveltur. Já, við vorum smá vangaveltur. Þú veistu meira? Já, ég aðeins bara fór aðeins betur í þetta og fór í þess að skoða þetta. Ég var að, er þetta sko, ég var bara að velta hérna, er þetta gamli sko, fyrir ekki ef ég kemst með smá dónaskap áður þú kemur með sko greininguna. Já. Sko þessi merger and acquisition kostnaður, samruna kostnaður, sem getur verið stundum svolítið fristandi að vera pílítið bara útofni, já þetta eru stór fyrirtæki, þetta kostar allt saman og við borgum hér og þar og svo borgum við okkur sjálfu líka talsveit mikið. Já, fyrir að hafa náð samningu. Já, fyrir að hafa, já, að því að við unnum 2 tíma lengur kannski í vinnuvikur. Já, þú ert að vísa líka til ég veit hvað þetta. Já, nei, ég er að segja að það getur orðið stemmingin í stórum fyrirtækjum. Þetta þekkt, að menn bara missi svolítið, sko, menn sem alla jafna hafa bara góð tök á hlutunum, en við þessar aðstæður að menn svolítið missi sig, en að þessu sögðu, þú ert með réttu skýringar. Já, við skulum bara horfa aðeins á þetta, við bara horfum á þetta þannig að það sem sagt gerist að JPT Marel hefur verið að mjakast upp síðastliðin mánuð, hækka núna 7% á einu mánuði og það má við rekja til þess að það hvað var 5. ágúst eða 7. ágúst eða hvernig þetta var nú aftur sem að þetta uppgjör kom þarna. Það sem við eitthvað kannski mesta athygli er það að það hefur verið tap á, það var sem sagt tap fyrstu 6 mánuði, það stendur nú þarna á síðast ári, en það var tap fyrstu 6 mánuði þessa ás upp á $170 milljónir. Nei, ekki dollara. Jú, sem gerir 20 milljarða. Þannig að við erum að tala alvarlegan tap, en það sem er í gangi, það er það að við erum að ræðum það að pantanir standa mjög vel. Þannig að við getum sagt að það hafi verið tap vegna sameiningana og ég fór ofan í þessa reikninga og það er sérstaklega verið að þetta er svona einskiptiskostnaður og sem að snýr að sem sagt lífeyrissjóðum. Já, uppgjöri, við rættum það, við vorum að velta þessu fyrir okkur. Bara í stuttumáli, einskiptiskostnaður sem kemur þarna inn verulegur vegna lífeyrisréttinda starfsmanna og það sem meira er að hinn undirliggjandi rekstur og það er það sem greinendur hafa verið að segja þegar uppgjöðu er gott þrátt fyrir þetta tap að það er undirliggjandi rekstur sem felst í því að pantanir eru verulega umfram áætlanir, undirliggjandi rekstur áætlanir sem hafðu verið gerðar eru varðandi reksturinn, það eru líka langt betri, þannig að við getum sagt sem svo og þegar menn segja þetta reksturinn er góður þráttur þetta tap að þá erum við að horfa til framtíðarinnar og það er ljóst að bara samkvæmt því sem við erum að horfa á varðandi gengið, það er að mjakast upp markaðurinn að taka þessu uppgjöru vel og lítur svo á að JPT Marel sé á fínu skriði og muni standa sig vel. Ég ætla bara að vísa í þennan Brian Deck sem er forstjóri. Við erum ánægð með niðurstöður annars ársfjórðungs sem fóru fram úr spám okkar og endurspegla getu okkar til að sigla í kraftmiklu rekstrarumhverfi og stjórna samþættingu tveggja alþjóðlegra fyrirtækja. Betri árangur okkar var fyrst og fremst knúin áfram að betri tekjum en búist var við og hagstæðu gengi gjaldmiðla. Þetta er auðvitað náttúrulega meira og minna bandarískt fyrirtæki. Við erum með endurnýja stefnu okkar fyrir 2025 í ljósi skýrari stefnu. Aðeins þetta bara greinendur segja það undirliggjandi rekstur JPT Marel er góður. Já, ég held að næsta uppgjör það verður svolítið vísbending, það verður svolítið prófsteinn á þetta, hvort þetta þá væntanlega er kostnaður við sameininguna. Já, þá er þessi einskiptiskostnaður væntanlega að baki. Já, það er eðli einskiptiskostnaður. Það var að vísa í hann áðan. Það var bölvalegt við einskiptiskostnaður að vera eld okkur áfram. Já, en það væri alltaf einskiptiskostnaður. Já, við verðum að Varbergi. Já, þú hefur gaman að þessu, það er ekki á milli mála.